To puthot pini neli Jiten Phangcho Jiti Presence ahin pen ilitum Karbi Anglong kadokave arat atum aphan tame birta kipiji abang ke lapu helo. Ladak 26 Duarbagori NKBA angkang arlo kedo Deithor amondoli ilitum ani arnam abanpi Kave Teronpi alangli labangso pirthe pen ave tanglo. Alangli methang achor, amethang asomar, amethang ahem, amethang amondoli, ilitum kadokave aphan setame non 2025 Thangthang achiklo 6 arni si alangli ke laso pirthe pen ilitum along pen damtanglo. Lasi labangso aputhak masap o neli alangliphan chikimolang. Lapen puthot damthulonang, neli labangso achatai along alangli kai lamo masap o thanponji. Nanglitum nang-arjudun iktha. Lasi alangli ke aphrang ke Honghari pensi alangli pirthe hachelo. Lasi alangli ke Honghari pensi pirthe nanghachelo. Lapen alangli thedingdunsi ilitum akorte Khoi Terang pen alangli chepachorlo. Lasi alangli inut keplang o kali, alangli inut kedukdet abang. Kachongdat lok pensi alangli methang akecho kejun aphanta chepador-ilo. Lapen alangli theso anaros lahai apor lo pulote alangli chojordunpo, lahai pensi alangli kenangji ason anta alangli chenamlo, alangli kedukdet abang. Lapen alangli Honghari achethe kedo-un ahut abang ke alangli ke inut Sivo aphansi kekroi abanglo. Alangli Honghari achethe kedo-un ahut ke alangli isi akeso abang along do. Alangli kachethan alam ke. Lasi alangli keduk kesung ke phopik, alangli kai lamo ke chethan damte jun-e, alangli isi akesung akeduk ke alangli dolo. Lapen alangli aning cho-oipik cho-oipik akesung setame alangli dolo. Lasi alangli kaike tame alangli kachethan alamlo je, alangli komat arnamsi ahok ma, komatsi nephan nekerapji lapen nangkepejokji abang, lapen labangso keso ta nephan komatsi nangpameji ma, alangli ke kaike ta komat arnamsi ahok alangli ke rilo. Lasi alangliphan arnam ingvailo je, lasi alangliphan Jisu Khristo ingvailo, 2000 aningkan alangli Jisu aphan denglo. Lasi 2000 aningkan Jisu aphan dengdet pen alangli 2000 aningkan ke alangli Jisu aphan denglo. Lapen Jisu aphan dengdet pen alangli Jisu Khristo karjong kangthir ajakong pilo, alangliphan kipi ke lake keso keme adan. Lasi alangli keso keme adan dolo. Lapen mondoli kadokave atum aphan alangli hakhi chipilo. Je nephan ke Jisu Khristo kam nangke-enji. Jisu Khristo aning kehang akam keklemji aphansi nephan ke Jisu Khristo ahin pen neliphan hukum kipi do. Lapusonsi alangli kachethan ateng pen ajak kadokave mondoli isi lapen hadak Jisu Khristo aphan kekroi asangho atum an pen alangli 2003 aningkan abang ke, 2003 aningkan abang ke alangli dak Deithor amethang ahem along patient kedo adim aphan prayer center parjaplo, kimlo. Lapen ajoksi alangli 2003 aningkan pensi alangli ke arnam akam chengphitlo. Ongdung atum keso melo, manghu meme, manghu meme ta alangli kardom pen paklanglo, lapen pemelo. Ingcham akeso, ano kangthong, alam kave, akeng tekok, lapen krebop akeso, karjong keso, lapen ok keso an tame alangli Jisu Khristo amen pen kardom pen ajoksi keme atum ongdunglo, lapen kemetang atum anta pini reng-etlo. Lasi alangli Jisu Khristo aphan 2000 aningkan dengdet pen alangli non 2025 Thangthang achiklo tarik 6 ke alangli labangso pirthe pen ilitum along pen damjuilo. Lasi alangli kai lamo thihek pensi neli ladak parjulo, alangli kai lamo ke lapu helo. Lasi alangli Jisu Khristo aphan kedeng pen alangli Khristo ke ale longlo. Paul kipu ason thaksi, ne rengtik ke Khristo aphan alelo lapen thilote nesi alelo. Alangli ke Paul kipu ason thaksi alangli ke kerengtik an ke Khristo aphansi ale akam klempilo. Lapen non thilot ke alanglisi alelo. Kopi pulo ma pulote non ke alangli aporlo, arta ta dolo. Sarpi-o pen apotsi apor nangkechoklo. Monit eboi ke thivek nangji. Monit atum thidet pen konatsi damji. Lake Arnamsi ilitum aphan thanlo. Sopo aphan kekroi ke baduta virvedetji. Kejut-un-e achethe kelongji aphansi poi pumpet ta pirthe aphan ilitum aphan pilo. Lasi alangli ke reng-un ahut ta Arnam akamsi klemlo, Khristo aning kehang akamsi alangli klempilo. Apotsi alangli akarjong ke Arnam alongsi ilitum lelo pu, ilitum ke kroi pamelo, lapen ili ta kroi pamelo. Alangli kadokave Khristo aphan dengdet pen sangsepin pen alangli Arnam akam klemlo, lapen non Arnam akam keklem pensi alangli Arnam along dunlo, Arnam cheponlo. Lasi alangli karjong sining hemreng me kedodun long peme aphan Arnam ardom pinang, lapen kerenglang atum aphan tame Arnam ardom pinang, lapen ahirjume plengsai kelongji aphan le Arnam ardom pinang. Lalo lasi pini Karbi arat kadokave atum aphanta neli labangso achatai pen ajok ilitum chinghon ani Arnam abanpi Kave Teronpi alangli labangso pirthe pen pini ilitum along pen avelo pu labangso achatai pen atum aphan pachinilo. Kardom.